الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد فيا معاشر المسلمين رحمكم الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Jemaah salat Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada hari yang mulia ini, yaitu hari Jumat yang penuh barakah, khatib menyeru kepada jamaah seluruhnya untuk selalu memuji Allah Subhanahu wa taala dan selalu berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, serta senantiasa kita meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu at-taqwa ialah as-salihina ila taqwa biimtisalil awamir wa ijtinabin nawahi, yaitu orang yang bertakwa ialah orang yang berusaha, orang yang bersungguh-sungguh dalam mengerjakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi segala larangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sebagai umat muslim, sebagai orang beriman, sepantasnya di dalam diri kita, di dalam hati kita memiliki sifat rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Dan barang siapa yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala, barang siapa yang mengerjakan segala perintah Allah Subhanahu wa taala, meninggalkan, menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala, yaj'al lahu makhraja, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya jalan yang tidak disangka-sangka, dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kepadanya rezeki dari yang tidak disangka-sangka. Oleh sebab itu, hadirin jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita pada hari ini meningkatkan kualitas ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sudah ada di dalam rasa takwa, rasa takut kita kepada Allah Subhanahu wa taala, kita tidak mau untuk melaksanakan maksiat, kita tidak mau untuk meninggalkan perintah Allah. Karena apa? Karena di dalam hati kita sudah memiliki sifat rasa takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, manusia adalah makhluk yang tidak pernah terlepas daripada perbuatan dosa. Tiap hari, bahkan tiap waktu, bahkan lagi tiap detik, bahkan lagi setiap saat,
ia melakukan dosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita secara sadar maupun tidak sadar sering melakukan perbuatan yang sejatinya menimbulkan dosa, baik melalui tindakan maupun melalui lisan. Meskipun begitu, jamaah sekalian, kita dituntut untuk selalu bertobat, untuk selalu meminta ampun atas kesalahan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan meminta ampunan serta menyadari bahawa kita merupakan hanyalah hamba yang lemah, hanyalah hamba yang dhaif. Dalam menahan diri untuk tidak melakukan dosa dan maksiat. Hadirin jamaah yang selalu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadis, "Kullu bani Adam khata' wa khairul khata'in at-tawwabun." Setiap bani Adam, setiap manusia memiliki kesalahan. Namun sebaik-baiknya orang yang memiliki kesalahan ialah mereka yang segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis tersebut secara tegas menyatakan bahawa merupakan sifat manusiawi Bani Adam untuk berbuat kesalahan. Namun yang terbaik di antara mereka adalah ketika mereka berbuat salah, ketika mereka berbuat dosa, mereka menyadari atas kesalahan mereka, mereka menyadari atas segala dosa mereka dan meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para jamaah sekalian, kita semua harus yakin bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala merupakan Tuhan yang Maha Pengampun atas segala dosa yang telah kita perbuat, baik kita lakukan secara sadar maupun kita lakukan tidak secara sadar. Dalam salah satu riwayat disebutkan bahawa meskipun dosa kita banyak hingga memenuhi langit, niscaya Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni kita selalu mau bertobat kepada-Nya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau akhtatum hatta tabalugha khatayakum as-sama', thumma tubtum lataba alaikum." Yang artinya, sekiranya kalian melakukan kesalahan hingga kesalahan kalian mencapai langit dan bumi, kemudian kalian bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya taubat kalian akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka janganlah kita bosan untuk meminta ampun, janganlah bosan kita untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasti setiap manusia memiliki kesalahan. Namun sebaik-baiknya orang yang memiliki kesalahan ialah ia mau bersegera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ia segera untuk meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas kesalahan yang telah ia lakukan, baik ia lakukan secara sadar maupun ia lakukan tidak secara sadar. Meskipun Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengampun, jangan sampai kemurahan Allah pada hamba-Nya dijadikan kesempatan untuk melegitimasi kelalaian kita. Sebagai orang hamba tentu kita harus menjaga diri dari perbuatan dosa dan maksiat. Jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagai hamba yang lemah dan tidak dapat menghindari maksiat dan perbuatan dosa, maka kita
menyegerakan taubat bahkan mulai dari sekarang. Jangan sampai kita bertaubat dan meminta ampunan pada Allah Subhanahu wa taala di usia nanti dengan anggapan bahwa kita masih muda, bahwa dengan anggapan bahwa kita masih sehat. Di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menjelaskan, menyebut dirinya sebagai zat yang menerima taubat hamba-Nya dan mengampuni segala dosa hingga Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Akan tetapi taubat dan permintaan ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala hanya diterima apabila sebelum datang dua waktu. Yang pertama ialah ketika ajal datang menjemput, dan yang kedua ialah ketika hari kiamat tiba. Terkait waktu yang pertama, yaitu taubat tidak diterima ketika ajal menjemput, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Quran surah An-Nisa ayat 18. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-an waladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika a'tadna lahum 'adzaban alima. Yang artinya, dan tidaklah taubat seseorang itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dari orang-orang yang mengerjakan kejahatan, yang hingga apabila datang ajal kepada seseorang di antara mereka, barulah ia mengatakan, sesungguhnya saya bertaubat sekarang, dan tidak pula diterima taubat orang-orang yang mati sedang mereka di dalam kekafiran. Bagi orang-orang itu kami sediakan siksa neraka. Hadirin jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, marilah kita menyegerakan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, karena kita tidak tahu kapan ajal kita datang. Sesungguhnya taubat hamba yang tidak terima ialah ketika sudah datang ajal kepada kita, namun kita meminta taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan menerima taubat seseorang. Adapun waktu kedua ialah di mana taubat seorang hamba tidak diterima lagi, ialah ketika hari kiamat tiba. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an yang sekira-kira artinya, yang mereka nanti tidak lain hanyalah kedatangan malaikat kepada mereka untuk mencabut nyawa mereka, atau kedatangan siksa Tuhanmu, atau kedatangan beberapa ayat Tuhanmu. Pada hari datangnya ayat dari Tuhanmu, tidaklah bermanfaat lagi iman seseorang kepada dirinya sendiri yang belum beriman sebelum itu, atau dia belum mengusahakan kebaikan dalam masa imannya. Katakanlah, tunggulah olehmu, sesungguhnya kami pun menunggu. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Syekh Wahbah Al-Zuhairi dalam tafsirnya menjelaskan bahwa ayat di atas menegaskan bahwa taubat dan iman seseorang yang baru ia lakukan di hari kiamat tidaklah berguna sebagaimana tidak bergunanya iman Fir'aun ketika baru menyadari kuasa Allah di saat dia tenggelam di Laut Merah. Hadirin jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, marilah kita untuk bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ada dua waktu yang tidak Allah terima taubatnya, yaitu ketika ajal sudah datang baru dia bertaubat kepada Allah. Dan waktu yang kedua ialah ketika hari kiamat datang dia bertaubat kepada Allah.
Namun sekarang, sebelum ajal kita datang, sebelum hari kiamat datang, maka marilah sama-sama kita bertaubat kepada Allah. Maka Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyukai orang yang bertaubat kepadanya. Inna ahsanal kalam kalamullahi malikil alam. Allah Subhanahu wa taala yaqul fa biqawlihi yahtadil muhtadun. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليست التوبة للذين يعلمون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. صدق الله العظيم. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه ومن الآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا فاستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه من كل ذنب إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على أرض عبادك وأشرف عبادك سيد العرب والعجم وإمام طيبة الحرم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله حمدا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرضاء لمن جهد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ما اتصلت عين بنظر وأذن بخبر. أما بعد فيا معاشر المسلمين اتقوا الله تعالى وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وحافظوا على الطاعة وحضور الجمعة والجماعة واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته قدسه فقال تعالى فلم يزل قائما عالما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وارض عن الخلفاء الراشدين الذين قضوا بالحق وكانوا به يعدلون سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات
والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعز كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والكفرة والمشركين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا واجعل اللهم ولايتنا في من خافك وتقاك. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا والزلازل والمحن وسوء الفتن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بحسن الخاتمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.